Molo abhuti. Yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Ingaba uyawakhumbula la magama? Phinda emva kwam. Iphepha. Usiba. Ibloko. Iithoyi. Ngoku masifunde amanye amagama amatsha. Phinda emva kwam. Izikere. Iipensile. Isuitcase. Intsimbi. Kulungile. Ngoku lelakho ixesha. Ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? B. Uchana uqwethe. Kuleyo na ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? C. Uchana uqwethe. Phambi kokuba sigqibe, lixesha lebinza losuku. Phinda emva kwam. Uphatha ntoni xa usiya esikolweni? Usebenzisa ntoni esikolweni? Sisebenzisa iipensile namaphepha esikolweni. Uyabona? Kulula. Lixesha lokufunda nokubhala. Ingaba ninazo iincwadi zenu bantwana? Hamba kakuhle abhuti. Nisale kakuhle. Siza kubonana kwixesha elizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Abuti. Abuti. Re mo kgweding efe?